Telemra ar develop khopjak bukuk Jamna Kumari Rupini 38 bosor umoni khoroksa sak hamya thongor kalaijak tonogoi Tarsan Rupni kamini primary songthangai naikha tei joto mansak subaka haike hasteni lukurok jotono subapai jadi hinui khabai khukbai kobokjaka sini bukuk Jamna Kumari Rupini nainadi sini omang pibo. Vice Special Jamna Kumari Rupini bo lugingman berai dekha 3-4 mas rok haingkha bo lugingman Telemra hospital o boarding tongkha tei bini sak ta khansa hamjak abini bai chwngbono naiyan hinui phaio onkhe tai chwng jesuk tei khawsa khawnai chwngbono chuban hinui phaio tini bwrui bodolo. Bai nini mung kisa sadi nini mung. Jamna Kumari Rupini. Chung to khanawai je phaika nono sore hamya hanai nang salbo sukromai sore hamya ngai to mane. Dekha berai dekha tu bisna khai mokhai 1.5 mas ni kesabana kana. Hospital ogole ta thangka. Thangkha ne bar thangkha bichi chao hama bichi cha hama ka khai ke Rugi rok khai doctor rok kuno dasa. Thei porikha lepro rakhe jaundice bisi thei kere rok ne handa. Okay ama hai saman yagolo no rok thei rok le dai de naika. Dai me ko rang paisa rok ni bepar na. Engkai tabo lukurok no nang tamo chuba surok kesana tamo chung. Chuba ma khe pari ta kokha khungnai ang bo dibira ge thangna gari bara rok. Engkai nini para khai. Tarasan para. Nini mung taisa. Jamna Kumari Rupini.